Hola, mi nombre es Javier Leija, tengo 27 años, soy de Tijuana, Baja California y estoy casado con Dan. Nosotros somos Mr. and Mr. Y pues esta es nuestra vida. La verdad, desde siempre hemos grabado. O sea, hemos hecho videos, vlogs y luego la chonta, muchas cosas. La verdad, siento que a lo mejor somos un poco enfadosos, pero pues así somos, Mr. and Mr. Tengo hambre. Y tiene hambre. I'm always hungry. Hola, yo soy el pingüino. Soy un integrante muy importante en esta historia, pero la pendeja de mi chacha no me puso en el primer clip. Mi chacha es la gorda, la inflada que sale en el video que parece momia. Esa es mi chacha. Muy pronto van a conocer lo enfadosa que es y van a comprender mi punto de vista de que no sirve para nada. A la chingada con Mr. and Mr. Yo soy el integrante principal de esta historia. Hola. Ya hubo el primer pleito del viaje. No lo pudimos grabar. Vamos a tratar de grabar nuestra vida lo más así como es para que vean. Auténtico. Sí, lo más real como es. Mr. and Mr. The interesting fact is that we're like any other couple. We'll fight on occasion, and really not even fight, just like small arguments. But what I think people always assume about us is that we don't ever argue. Es que a veces Dan se molesta de cosas así que son super X, o sea, siento como que a veces tengo que estar así como que, oh my gosh, no hagas esto, o no digas esto, o no seas así, porque luego se enoja y es así como que, what the fuck. Pero yo también, pues la verdad, sí me chonteo a veces. Oh my god. I don't know why Javi is eating, and I'm not. Me estoy comiendo un súper sándwichito delicioso que hice de lonche. Dan ya se acabó sus 3 pinches sándwiches y yo no he comido nada. O sea, hello Kitty, ya me tocaba a mí. ¿Nunca han visto un cerdo comer? Pues ya lo vieron. I swear Javi thinks he is like the oldest, wriggliest man on earth. La neta, yo no sé qué pedo. Desde que cumplí 25 me siento como que estoy viejo, arrugado, tengo manchas y oh my gosh. Es mejor estar delgado y arrugado y fellito y pachichi que estar gordo para mí. Entonces, pues ni modo, Javi, pues arrugado y pachichi. Uy, pachichi. Pues aquí ya parece, ¿será para San Bernardino o qué? Yo digo. ¿O será Riverside? Ya ves que decía que Riverside, no sé qué. Oh, Perris, dice ahí. What? Perris. Paris? Perris. ¿Así dice Perris? Perris? Yeah. That's like Pieris? Perris, yeah. No, Pieris. Because P-E-E-R is peer. Peer. P-E-I-R is peer too, pero P-E-E-R is peer. No es P-E-E, es P-E-R. Oh, P! P. If anyone can tell me how to pronounce P-E-E-R-S, if it's not peers, please tell me so I can tell Javi that it is peers. P-E-R-R. B de P de puta. P de puta. La E de educación. Y R. Oh, double R. P-E-R-R. Perris. I thought you were saying P-E-E-R-R. Yo no entiendo por qué Dan a veces no me entiende. O sea, sé que hablo rápido y así, pero o sea... También a veces a mí me cuesta comprender a la chacha porque no entiendo cuando habla bien rápido. Se me hace más fácil ignorarla. El Dan está bien, pinche, mírala. Pinche chacha. Se pasa la chacha. ¿Por qué tiene que cantar canciones con su voz horrorosa contra mi mamá? Eso yo nunca lo he entendido. I already missed my house. ¿Sí? Oh my God. I swear to God, ahorita me llegó que pues I'm not gonna be home. I love my house so much. I love my home.
So it's not that I'm going to Tijuana and I don't want to go. It's just that I don't want to go anywhere. I love being home. ¿Qué sientes o qué? Bad. ¿Sí? Yeah. Ay, no manches. Es un cambio, es disfrutar, es estar con tu otra familia, es comer rico, no sé. Primeramente, la única familia de mi amor soy yo. Yo tampoco quiero ir a Tijuana, pero pues la chacha obligó a mi amor. ¿Tampoco no estás emocionado de llegar? ¿No? Oh my God. No, pues sí que no sé qué decirte. La verdad siempre es como que lo mismo. O sea, a mí me encanta que Dan vaya a Tijuana conmigo, pero siempre siento así como que, ay, a lo mejor no se la va a pasar bien y todo eso. Y pues sí, es como que algo así medio chafa que tu pareja pues no disfrute tanto. O sea, sé que sí le encanta ir y le encanta mi familia, pero no entiendo por qué no disfruta, por qué no le gusta salir. Yo, la verdad, quiero viajar mucho. I know that we all need vacations. I know we all need a break. I know we all need to work hard, play hard, but I just like to work hard and relax in a bathtub. There's no bathtub in Tijuana. Ay, pues maybe ya no vas a venir conmigo. O sea, maybe esta va a ser tu última vez. Ya, porque pues no es. Javi is so dramatic. He's already threatening me that it's gonna be the last time. Like, he has the right to tell me that I'm banned from Tijuana. He's not the government. También me hace sentir a mí mala que tú no estés a gusto, que no entiendo por qué, o sea, no manches. Obviamente yo quisiera ir con él todas las veces que voy, pero pues si no disfruta, pues ¿qué voy a hacer? Prefiero extrañarlo que a que él vaya y pase uno al momento. Pues si quieres déjame y vete y yo me quedo y me voy en avión. This fool just wanted a chauffeur. He just wanted a ride. Hasta a mí me cae gorda que haga comentarios así. ¿De veras piensa que mi amor nomás está para darle raites de 8 horas? Si realmente no quisiera él estar en Tijuana, tan fácil que podía hacer, me podría dejar pasar unos días ahí hasta que él sienta que ya no soporta, entonces se puede regresar y ya yo me regreso en el avión. La verdad no entiendo cómo eres así. Se me hace bien churido que no... I don't like going anywhere. Ajá, por eso es eso. I don't even go to my aunt's house. I love my aunt, but I haven't been to her house in like 2 years. So back to square one. I just don't like leaving my house. I know a lot of people can relate, right? I hope so. Pero pues tienes que comprender mi familia y ella está acá, no manches. Hace un pinche año que no veo a mis papás y ya sé que tú no has visto a tu papá, pero pues tú tienes a tu mamá y todos los días enfadando y todo. ¿Cómo se atreve faltarle respeto a mi suegra? Tengo que ser sincero, todos somos diferentes y pues a veces chocamos, es normal. Y pues ella vive con nosotros, entonces pues es normal que de repente tenemos diferentes formas de hacer las cosas. Y pues a veces chocamos y ya, pues nomás. Digo porque pues me enfada a veces así. Ay, ¿cómo no? ¿Le dices cosas ahí? I don't say anything to my mom. Where is he coming from? I do not disrespect my mother. If anything, he's a little disrespectful. Es que la verdad, a veces siento como que Dan le habla de una forma así media extraña a Doña Pina, mi suegra. Y yo nunca le hablaría así a mi mamá si yo le levantara la voz o algo así, una pinche... No, I'm not you. ¿Le dices cosas? You do. I don't say that. I'm not you. You disrespect your parents. I don't. Claro que no. La que le falta el respeto a sus papás es la chacha. La chacha es lo peor. Lo peor. Watch. Keep watching and you will see the real JB Chompe. ¿Te quiero? Te amo. ¿Quieres que vaya? Tú nomás quieres que te lleve. No es cierto. No es cierto. Nomás me quieres para que te lleve al lugar. He's like, take me here, take me there. He likes going everywhere. Obviamente, pues sí, yo no manejo. Él, pues cuando vamos a lugares, pues él es el que maneja y así. Pero yo no lo obligo a ir a ningún lugar. Yo simplemente digo, y él quiso venir a Tijuana en esta ocasión manejando. Así es que no es mi pinche culpa, ¿ok? Bye con su historia. ¿Y tú no me quieres para que te haga cosas? No. Lléname el pinche vaso con el agüita. ¿Qué? ¿Yo lleno el vaso solo? Ay, le voy. Un papote. El vaso con el agüita. Ya, güey. Ay, no, tú me quieres para muchas cosas. Claro que mi amor le pide cosas a la chacha porque es la pinche chacha. Para eso la tengo en la pinche casa. I don't ask for anything. I just expect it. Can we listen to the Slave For You playlist? I don't like this one. Just let me know and we can do whatever you want.
my ass. ¡Ya! Javi always wants to be DJ. He always has to be the DJ. He always has to have control. That's why he doesn't allow me to have Spotify, Apple Music, or even YouTube Premium. But do you know that that little man has YouTube Premium? He has Spotify, and I'm sure he even has Apple Music too. But I have none. Yo tengo el control de la música porque yo no estoy manejando, porque yo estoy ahí y es para mí mucho más fácil que si él quiere una canción, pues yo fácil la busco y la pongo. Pero no vayan a creer que toda la música que se pone es la que yo quiero. Que le baje a su pinche chorro. I'm really acá positivo de que esta vez nos vamos a pasar mucho mejor. Por eso te estoy diciendo Well, que I've never been this sad so early, so... Lo dudo que mi amor se vaya a pasar un mejor tiempo en este viaje porque siempre es lo mismo. Hasta a mí ya me tiene aburrido. Yo la verdad digo que si no la vamos a pasar un poco mejor. Presiento, estoy positivo y es que sí soy yo positivo, pero él se llena con toda la negatividad de la historia. Pero bueno, a ver qué pasa. Now I'm in Mexico? Sí. Oh my god! Siempre cuando vamos llegando empieza a oler así como a contaminación, con taquitos, delicioso. Sabes que estás llegando a México y es maravilloso. Me encanta. Tijuana, te amo. Aquí derechito, ¿eh? Up this ramp? Yes. I think it's coming back. To stay on Disc Caracol Zona del Rio. Then use the right 2 lanes to take the exit Oh my toward god, we Rosarito. drove to Mexico. I know. Wow. This is crazy. So when in Tijuana, you have to drive like you're a Tijuanense. You have to. You will get cut off, you will get freaked out, and you will probably get rear-ended if you don't get in the mindset of a native driver. They speed, they cut you off, and they honk at you for no reason, but it gets them to where they want to go. So as soon as I cross the border, I become in that mindset, but a little freaked out because there's so many bumps in the road. The first time we came to Mexico was on a Greyhound, and then slowly we went on a plane, and now we drove here. Ya sé. Aquí esta gente ya está contaminando a mi amor con sus malos vicios de conducir como si estuvieran borrachos. En cada momento pienso que voy a morir. It's Eric. Right away we see Javi's family, and it does make me feel like the drive was totally worth it. Super cool ya estar aquí. Ahí está mi casa. Yes. Que empiece la tragazón, la diversión, ver a mi familia, a los amigos y a todo. Así que se arme. Ay, qué emoción, ya llegué. Pues ya. Oh my fucking ass. Ya sé. La neta, aunque veníamos pasándonosla bien en el camino, sinceramente yo sí creo que prefiero venirme en el avión. Do you want to go out? Yes? Okay, tomorrow, okay? Para mí es muy difícil encontrar ropa en mi talla porque estoy muy pequeño y muy exquisito. So, qué culada que me trae una ropa costume, la hermana de la Chacha. Es que el pingüino es un mago, según. Y se metió en el cuerpo de él porque se portó mal. Y entonces lo hicieron un hechizo y se quedó en el cuerpo del pingüino. Tiene 575 años. Ya va a cumplir 576 el día de Christmas. Yo no sé cómo se atreve la Chacha a andar de chismosa contando cosas de mi vida privada. Really, at this point, I think everybody has to know. He's real. He's a magician. He is my part-time lover. And as crazy as it sounds, one day I'll be very rich, because he's very rich. El pingüino se enamoró de Dan. Y él se está metiendo entre nosotros en la relación y dice que cuando él llegue a su cuerpo, cuando ya le levanten el castigo, va a llegar un cuerpo en donde su alma se va a meter a ese cuerpo y entonces ya va a estar con Dan. Es mi destino estar con mi amor. Estuvo escrito en las estrellas y pues yo no voy a parar. Nadie va a pararse en medio de mí y de mi amor. Y él por eso dice que según ellos son sus hijos, porque como son nuestros hijos, pues él quiere ser según el papá de ellos. Es la historia del pingüino. Pues ahora sí ya básicamente están conociendo la historia del pingüino. Él es una personita importante en Mr. Así es que pues por eso están viendo ustedes todo esto. Y el pingüino también anda diciendo sus tontadas. De seguro anda criticándome a mí. El pingüino me dice chacha y así, chuchuchu, la. ¡Ey, ya ves! Estoy grabando esto. ¡Oh, my God! No, ahorita pone como Se escuchan unas cabras o unas vacas cantando. Y que esa tonta que te quiere y que se enamoró.
I don't know how anyone can think with that noise in the background. I don't know who's yelling. I hope they're okay. ¿Vamos? ¿Vamos? Sí. ¿Es vamos? Vamos, vente, vamos para afuera. ¿Es vamos? Vamos para afuera. ¿Chada? ¿Chata? Ya es Navidad. Pam, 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 pam. Los que me conocen saben que amo la Navidad. La verdad, desde que era niño era mi día favorito de todo el año. Todos los recuerdos que tengo desde niño, todo, la comida, la familia, la reunión, las fiestas, todo era siempre maravilloso. Y pues estoy súper emocionado de pasar Navidad otra vez en Tijuana después de varios años solamente estando en Estados Unidos. Así es que estoy súper mega feliz y estoy súper mega encantado de que Dan esté aquí conmigo viviendo su primera Navidad en Tijuana. It's Christmas. It's Christmas. It's festive. It's a great excuse to smile and feel like everything is great. Mira. Qué horror que la chacha les enseñe sus malos vicios a estos pobres criaturas. Ya los trae bailando como pinches gatas. Oh, mi familia tan bonita. Los amo. Otro año que queda atrás, mil momentos que recordar. So this is my first Christmas in Tijuana. Christmas is never such a special holiday like it is for most people in my family, but I have always wanted to have a family-oriented Christmas, so I am a little excited. I'm still very homesick, but I am a little excited to experience that homely Christmas. Ven a cantar, que ya llegó la Navidad. Antes me gustaba esa canción, pero ya no me gusta. Qué horror. Por la Briana de Santa. I think the best part about Christmas is the kids. Getting to make the kids happy because you remember how happy you would get when you thought Santa really brought you a freaking doll or some Legos. I think that's really special. Para Alexander de Santa. ¿Y mi regalo? A mí no me han pasado mi ropita. Para Eric de Santa. Esto me trae un montón de recuerdos de cuando yo era niño. Yo a las 4 de la mañana me levantaba a ver si Santa Claus vino a la casa, a ver si me trajo nuevos regalos, y el momento de estarlos abriendo era lo mejor, la mejor sensación de la historia. Y ahorita ver al Alexander, a la Briana y todavía hasta el Eric y al Irra, que ya están un poco más grandecitos, estar así todavía emocionados es súper mega bonito. Ahorita yo no tengo que decir nada. Me voy a dormir. Hola, Pingüina. Hoy es el cumpleaños de Pingüino. Waking up this morning, I feel great because it's Pingüino's birthday. Hoy es un día muy especial. Hoy cumplo años. Yo soy la segunda venida de Jesucristo y yo nací en Navidad. ¿Cuántos cumpliste, Pingüino? ¿Eh? 576. ¿Y cómo te sientes de cumplir esa edad? He is 576 years old today. He is an old magician. Hoy es Navidad. Para mí ese es el día importante, pero Pingüino se cree la segunda venida de Jesucristo y él también tiene que sentirse especial. Según él dice que este día es su cumpleaños. Yo no le creo. ¿Hasta cuánto viven los magos? Para siempre. ¿De verdad? Si me quieren mandar un regalito, les mando mi domicilio y luego ahí me la mandan a mi casita. I think this is a lot of fun, even though I really hate charades. La pinche chacha me cae bien gorda y peor de gorda me cae cuando se está divirtiendo. Ver a Dan jugar pues sí da cura, y pues también me gusta que juegue y que haga otras cosas porque no juega mucho, entonces pues se me hace curada que aquí ande en nuestra cura y ambiente, entonces pues yo siento que se la está pasando bien.
how do you imitate a fan? Ay, ya me trae harta esta pinche chacha. Aquí ya trae mi memoria actuando como el ridículo. Me quieres. Esta canción siempre la cantamos usualmente mi hermana y yo. Es una canción muy especial porque si nos llega, siento que nos sale no tan mal. I'm really happy because Tío Chilo is here and I love Tío Chilo. Y Dan está en su pinche celular. De aseguro ahí está trabajando, viendo correos de ahí del trabajo. Se trajo la laptop también para avanzar en el trabajo. La verdad tengo un esposo bien pinche crazy que nomás le gusta trabajar. I love that Javi is so comfortable with himself and he'll just bust a move wherever we are. But here it's totally fine too because I mean it's in his family's house. But I've seen him bust a move at the store. La chacha baila mucho, pero no sabe bailar. Yo la quemo. Obviamente Dan también tenía que cantar y o sea, no podía faltar la gran señora que es su pinche rola acá que le encanta. I am a horrible singer. I am the absolutely worst singer ever. Tenemos que hablar de mujer a mujer. Hay que dejar unas cosas en claro. Ay, yo pensé que la otra hermana de la chacha cantaba feo, pero esta la quema. The fact that I'm comfortable enough to sing is proof that I love Javi's family. Llegué al bar, pedí un fuerte tequila para comenzar. Te vi con tus amigas, me acerqué. Mi chacha me cae bien gorda. Ella piensa que trae una voz de un ángel, pero el de ángel aquí soy yo. La rola que sonaba gritaba, goza cuerpo a cuerpo tuyo pegadito. The only freaking thing I can think of right now is why is Javi's Aunt Tere not giving me Doritos? She's got a big ass bag to Doritos all to herself and I'm over here fucking singing. Para que vean, Dan sí se la pasa bien, nada más que anda con sus pinches tontadas ahí de que no quiere venir y no sé qué tanto. La verdad, esta es la primera vez que veo a Eric cantar, ¿eh? I'm having a lot of fun watching others have fun. I think I feel like the Grinch right now, where his heart grows bigger. I'm the Grinch! Oh my god! Epiphany. Pobre suéter, ¿qué les hizo? De aquí pueden ver por qué soy así. No es que actúe ni nada, así soy, porque pues así me criaron y pues lo tengo en la sangre, o sea, hello, kitty. I swear I'm itchy. Le digo, mamá, que te dé poco vaporú. I'm freaking out right now because I seriously think that I got like, I don't know, some sort of allergic reaction to something that bit me. Pues sí tienes. ¿Roña? No roña, pero te están saliendo porque estás rasquete y rasquete, está todo rojo ahí. ¿Crees que me están saliendo? No, porque a ti ya te pasaba eso desde Reino. Me acuerdo que de repente estás rasquete. A ti ya te pasa eso desde Reino, que te rascas y te rascas. Y yo siempre te he dicho que no. Se me dice que gay porque es mi mamá. Dan es súper mega fresa, súper fresa. Ahí anda diciendo que se está rascando, que tiene pinche roña y no sé qué madres. Cuando estamos allá en la pinche casa también se la pasa a veces rascándose las pinches nalgotas y piernotas. Y luego el pinche pingüino diciendo que hay pulgas. Él tiene pinches pulgas, ni se baña, nomás se lava como una vez al año, yo creo. Yo sabía, hijo. Yo sabía que en esta casa habían pulgas. Ay, no, qué asco. Pinguino says that there's fleas. I don't think there's fleas in the house, but for a minute I did think that. ¿Por qué qué? Extraño a mi abuela y mis hermanos. ¿A todos tus demás hermanas? Ay, gracias, gracias. Ay, ya nos vamos mañana. Ay, no me tengo que aguantar otra pinche noche. Oh my god, I miss my job, I miss my house, I miss my dogs, I miss my mom, I miss my routine, so I'm so excited to go home. Ya en este punto yo realmente no es que me quiera regresar, pero
En este punto es donde ya mi cuerpo se siente todo pinche inflado, gordísimo, bombo, extremo, así, ay, asqueroso, horrible. Entonces a veces siento así como que, ay, sí, ya me quiero regresar para ya empezar otra vez la dieta, empezar a ir a hacer la zumba y entonces ya empezar a bajar. Pero mi corazón siempre se queda aquí en Tijuana, forever and ever. I miss my job. I miss my mom. I miss Coach. And I miss our routine. I look so fat right now. Did you see my chins? I went from 2 to 3 in like 5 days. Record. Ew. Pues sí agarré mucha cura this vacation. Que sí, cuando me sentaba ahí con ustedes and stuff, or with anyone, I would get cura even with the kids. What do you know? I had a good time. I had a good time. I will definitely go back. Miente, mi Memo, miente, no se la pasó bien. Yo lo conozco muy bien y no se la pasó bien. ¿Se fijan? O sea, Dan le encanta hacer el pinche drama de que todavía ni llegamos a Tijuana, ya me estaba diciendo cosas. Allá en Tijuana le da el pinche meltdown ese en donde se pone todo dramático y así. Pero al final sí se la pasa bien. Will you start it over? Will you start it over? You can carpool karaoke in the middle. A Dan le encanta esta pinche canción. Ay, la verdad, es como me tiene harto ya, la verdad. Si hubiera pedo me eché uno. Ya. Guácala. Disgusting. Pinche chacha toda puesca. Y me pregunta que por qué le dijo marrana. Javi's fucking nasty. Javi will fart everywhere and anywhere. He doesn't give a fuck who he is around. He will fucking fart. A mí la neta me vale. A veces, si yo tengo ganas de echarme un pedito, pues me echo un pedito. Obviamente no enfrente de toda la gente, pero sí en personas con confianza, como Dan es mi esposo, ya me conoce, ya conoce mis olores, mis pedos y todo. Entonces, a gusto. Y aparte, él también se echa muchos pedotes, ¿ok? A veces no se escuchan, pero huelen. Uff. Quise olvidarte. Paparranga la catanga. Ya estamos llegando a la casita. Ahora sí, después de 10 horas de camino, definitivamente se sienten las ganas de ya estar ahí, de descansar. Pero siempre me pasa que el día que dejo Tijuana siento como esa melancolía, esa nostalgia. Pero siempre los llevo conmigo a donde quiera que voy. Y lo mejor es que pues tengo a mi esposo y pues a darle. Tu mismo aire. Y esta es nuestra calle McGoldrick Way. At the end of the day, it was a very fun trip. It was a great time. I conquered some fears and I made some awesome memories. And I also drove the longest distance I've ever driven alongside my best friend. And I do look forward to going to Tijuana again, but maybe next time we'll fly. Y nuestra casa está en la izquierda. Hemos llegado. Ya en fin llegué a mi casa. Soy feliz al lado de mí, mi amor. Tengo que aguantar la chacha porque en la realidad yo no puedo cocinar así porque no alcanzo el zinc o la estufa, pero soy feliz. On the next episode of The Real Mr. and Mr. Life. Estoy agradecido que en sus días finales todavía le daba gusto de verme.